Assalamualaikum, ketemu lagi di channelnya aku. Welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau nunjukin cara membuat slime tanpa lem, tanpa gom, atau tanpa activator, dan tanpa boraks. Nah, kalian jangan lupa juga sebelum itu kalian harus subscribe, like videonya, dan subscribe channelnya. Kalian komen dong, aku nggak pernah dikomenin sama kalian loh. Kalian boleh request di channel aku ini. Dan langsung aja ya, next. Oke teman-teman, inilah bahan-bahannya. Kalian bisa lihat ya satu persatu. Maaf aku nggak sebutin. Nih lihat aja ya, satu persatu dilihat, silahkan. Next. Oke, dan inilah alat dan bahan alatnya saja. Oke, inilah alatnya ya. Di sini ada mangkok kecil, kalian bisa pakai yang mana aja boleh. Dan aku pakai sendok plastik, sendok Tupperware. Oke, kalian bebas mau pakai sendok apa spatula boleh. Langsung saja yuk kita ke cara pembuatannya. Nah, di sini kita sudah ada mangkok untuk membuatnya ya. Oke. Nah, bahan utamanya pasti ada ini ya, ada Mama Lemon. Kalian bisa pakai Mama Lemon atau Sunlight atau sabun cuci yang lain ya, tapi aku pengennya pakai Mama Lemon aja. Nah, kalian tuangin ya. Tuangin secukupnya saja ya. Nah, aku segini saja, tidak banyak-banyak. Oke. Oh ya teman-teman, ada yang lupa. Aku di sini juga butuhkan garam ya. Jangan lupa kalian juga, kita di sini butuh garam. Setelah itu kita masukkan garam ya. Kita berikan 1 sendok penuh saja ya. Oke, kita aduk. Lama-lama juga warnanya akan berubah jadi putih. Nah, bila dikasih garam hasilnya akan mencair teman-teman. Oke, nah bila sudah seperti ini kita masukkan Pepsodent atau odol ya. Kalian masukinnya agak banyak ya. Kita aduk-aduk. Oke teman-teman, maaf ya kali ini kita ganti tempat, maaf banget. Nah, menurut aku ini masih cair, jadi aku mau tambahin lagi odol. Nah, segini sudah ya. Sudah ya. Nah, next aja kita tambahin bedak atau baby powder ya. Nah, kita masukin agak banyakan ya. Nah, segini oke. Next aja kita aduk. Maaf banget berceceran ini. Kalau berceceran gini, udahnya itu beresin biar orang tua kalian gak marah. Nah, oke, ini juga warnanya sudah memutih. Next aja kita tambahin samponya ya, teman-teman.
Kita masukin samponya segini ya. Aku aduk. Oke teman-teman, bila sudah seperti ini, kalian tunggu di freezer selama 2 hari, 1-3 harian ya. Oke. Aku mau tungguin ya. Oke, file slime ini lumayan gagal tapi crunchy. Ini lumayan gagal tapi hasilnya itu crunchy, tapi enak gitu loh. Tinggal membersihkan wadah, tapi jangan lupa tetap di like videonya, oke? Nah, kalian mungkin ini harus ditunggu lebih lama. Nah, kalian jangan lupa untuk ini nggak boleh kena sinar matahari lama-lama, atau kena sinar lampu, atau kena apa, oke? Nah, kalian tidak boleh karena itu, oke? Nah, cuman segini aja ya dari aku tutorialnya. Jangan lupa di like videonya, komen yang mau tanya-tanya, request atau apa-apaan lah ya. Jangan komen yang jelek-jelek karena aku masih kecil. Nah, jangan lupa juga kalian subscribe channelnya. Oke, bye-bye. Thanks for watching. Assalamualaikum. Dadah.